De Miguel Oscar Menasa, como elefante triste. Deseo hacer el amor en pleno verano, como en mi tierra hacían los sin tierra. Se reclamaban los unos a los otros y ya no había amor. Hacer el amor, me digo, con determinación, con cierta alevosía, como les pasaba a las mujeres de mi pueblo, con sus amores únicos. Hacer el amor hasta romper el equilibrio que me permite amar, como las flores que agonizan, quemadas, rotas, por el mismo sol que las dio vida. Ahora, en esta lenta mañana de verano, quiero que el viento produzca ese sonido agudo y desgarrado del amor sin barreras, como hacen las mariposas donde gusano y alas se juntan para morir. Hoy quisiera practicar el amor bestial, como los cerdos hacen y las gaviotas y los vampiros quietos y las vacas, hembra y macho, animales en celo, sin palabras. Y un día dije, hoy quiero amar todo lo que pasó, y mi vida se llenó de muertos. Confieso haber sido como ellos. Llegué a gozar sentado en una silla, quieto, sin alma, esperando un verso. Y después me gustaría amar de país a país, de océano a montaña, y dejarme caer como los soldados que mueren abrazados al arma que los mata. Tengo que amar, me digo, tengo que amar, como aman los jóvenes en primavera, sin importarles nada, burlándose del mundo. Me gustaría, ¿por qué no?, hacer el amor tendiéndome en un verso, como las letras, las palabras hacen, y yo me pongo celoso, porque no puedo tanto, y lloro como una mujer, lo que defendiendo como hombre no sirvió para nada. Amar, hoy me dejaría amar. Sería el hombre muerto vivo que la mujer desea. Quedarme quieto, digo, atarme sin más al porvenir. Besar la boca que besa el universo y apagar la luz. Hoy es una tarde calurosa, de verano en Europa, y quien se lo imaginara, no hubiera podido nunca imaginarlo así, sentado y escribiendo, haciendo el amor en las cloacas de mi ciudad, conociendo a fondo la vida cotidiana. Amor y odio se parecen, amor y odio se parecen, gritaba el condenado y se abrazaba con ardor a sus propias palabras y amaba todo lo que no podía ser y caía. Se dejaba caer sobre su cuerpo. Así quisiera amar, así quisiera, con el alma partida de soledad, sin que nadie me vea llorar por lo perdido, como elefante triste que no verán morir.